Siala anak sialau tinggalnya di dalam tanjung. Mano apa nan di tanah rantau, jangan sampai lupa je korang kampung. Ingin main korang kampung, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke, Pak. Alanya mandile anak mandi. Di tepian malangnya mandile ayah mandi. Mandilah basabun lara rantawai, pakailah sangampo. Mandilah basabun lara rantawai, oh pakailah ona nombor ladu kambang olah kaset lah abi. Kinilah masuk larang jauh, oka nombor latigo. Tonton YouTube
apa olah nampak asmara Mananga katanya dipatoti sanang hati buyung Muhammad. O sanang hatinya ndak tabado rasa-rasa dape ayah jomande ba itu badan diri nyapa Odesinan kalau dipandang ma'alun badannya si Muhammad abi hari sari itu abi hari baganti hari oh abi harinya baganti pakan alasa pakan duo pakan nabi pakan baganti bulannya tinggal ditampe petoti aldo wilayah pasain dua pae Iyo di wilayahnya apa sain dua ma'alun saja si Muhammad inyo keluar tio hari nyo caliek di daerah pasain dua akar aja nangka mungkin kalau dah inyo si Muhammad alahnya cali elo-elo alahnya pandang negari tu karajo alalanya toko nangka dia wai alala jale tapi nyo awak ndak bamodal oh tapi nyo awak ndak bamodal ndak ada modal di tangan ba acara nyoleh kamanggari ba itu kato hati Muhammad oh di sinan kalau dipandang tio hari sabantu itu sinan tuado harinya sekutiko Muhammad sampai tampe apa sadangnya duduk juga sadang dua inyo bamanuang sadang bamanuang ka bamanuang batanyo apa joete tuan oh batanyo nyo apa joete onde nak kandung Muhammad pulang di luar Muhammad laba manuang aku sabab nak karanonyo di Muhammad nantakana o mandanga kato apa manjawe buyung Muhammad onde apa dengan bana mangko bamanuang pak badan nambo
Hobi ni di kampung Barek Lawi, awak tahu siapa di mantu, awak tahu si dari mintu, tatale awak urang dak sanang. Hokini lah tibo di Jakarta, mana tapi tampe apa karajo alun jo dape akadayo pa badan yori tuan. Kadayo pak badan yori yo bini di badan ambo ba itu katonyo si Muhammad mandanga kato itu ala kato apa onde Muhammad na anak kami, onde Muhammad anak apa ko itu di Muhammad nantakana apa batanyo ke Muhammad. Olah sabulan labi nak ditampe apa iyo wilayah pasain dua dakek jo 2 bulan adi Muhammad nangka mungkin bakar ajo yo adi Muhammad nyo nangka bisa mandanga kato dari apa sinan manjawe si Muhammad ibo nyo manjawe o apa serato ete antaro apa nambah 2 yo pak. Bajanji pak duya akhirat pak bajanji hati ka hati ndak madi mului sajo bajanji kanan satu ambo bajanji yo pak. Wantaro apa dengan etek sabantu induk badan ambo sabantu ayah ambo bana karano ambo ndak bapak mandela lamo di maningga awak ketek ditinggal ayah pak. Yo apa kaganti ayah ambo pak apa kagantinyo ma badan ayah ndak ada lain pado apa. Ho nampak karajo pak di Ambo pak di Jakarta ko nampak karajo nangka mungkin pak. Ho tapi ba apole mangaban ba acaronyo mangatoan awak ba modal pak indah ado pak modal pa indah ado mandanga kato rupo itu menjawe ete sekali onde nak kandung si Muhammad sebantu anak badan ete kok kami letu nak bantu iko indah joado punyo anak yo Muhammad nang kejadi anak kami indah ado lain pada Muhammad kami bapa milih ndak joado ba itu kato badan ete. Oh jadi anak karajo nangka mungkin karajo nyo nangka bisa mandanga katubo bantu itu. Oh dia mbote nampak karajo tapi ba modal indah ado ko ado awak ba modal namu membali masin gel yang bumbu teh. Namu awate mangale bumbu ditaruh masin gel yang bumbu serato masin gel yang cabe ba itu kato badaninyo lengkap awak menyimpan. Oh tapi modal te Muhammad ndak ado ba acaronyo mengabakan ma itu kato si Muhammad. Oh mandanga katonyo bantu itu onde Muhammad anak etek ko iyo nak sabantu itu kok modal etek yo apa yo ndak ado tapi ma KTP Muhammad lai ko ado nak bak KTP mandanga katoco itu.
kok KTP te ambo ado mandang alai ado KTP awak rubah KTP Muhammad dibuhe anyo manatap dipasain duwe yo kajadi anak badan ete pindahan sure rumah sarato yo sure tanah te namo Muhammad punyo gadaikan nak sure kabake bang ambil kamodal na halade Muhammad na ambil kamodal di Muhammad baik tu bana kata omandang kata coy itu menjawe Muhammad lambe-lambe onde te serato apa jan berang dikato ambo kok suret tanah kadibue gadaikan kabake bang to kaji buru dahulu omanggalek ko ado rugi ado balabo nambe do modal ko abi rumah disita dirang bang rumahnya ambil mah dirang bang jimanyo awak te tampeti hingga ode manyo awate katampe tinggal baik tu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menjawe ete jo apa onde Muhammad anak kami kok latibo nak sabantu itu bukan rasaki kita kok latai utang dak tabayi ukuran nabi biabina ode ete kare dengan apa nyo ambil KTP si Muhammad satu dape KTP Muhammad barangke apa jo ete yo pai tampe lurah tampe Pak RT sarato tampe Pak RW ba itu kalau dipandang oh selesai sabantu itu mansonyo badan si Muhammad anaknya dari si beliau Tuhan nyopa baru kakak kasadonyo samantuknyo sampai bagai kekantu camat coy itu kalau dipandang lanyo urus diete dengan apa selesai kakaknya urus mansonyo badan si Muhammad anak ete sarato apa Tuhan serato apa jadi mulai di hari itu antara badan si Muhammad iyo joete dengan apa lah masuk ke kakak Pak Muhammad anak apa joete oh baru nyobue suret tanah nyobue ate namo Muhammad dari harta langsung kesepikat dapet sekali sarapikat tanah ala diajuan bake rang bang pae
nyo ajukan kepada orang bang, diterimanya dirang bang sekalian. Dapet pinjaman para tamu, pinjaman indah gadang bana sebanyak 50 juta. Waktu itu Pak Piti baharago, Piti sangat baharago bana. Deklah dapet Piti 50 ala nyobao di Muhammad nyocalian kabake etek duo jo apa sekalian Tuhan. Aduh jo apa nyoa sekalian bakato apa jo ete onde nak kandung Muhammad pagunoan Piti nak kanan elok manggale bumbu lasi Muhammad ba itu kato badaninyo. Ho mulai Muhammad pak cari tampe deknyo di sinan kok dipandang dek inyo badan Muhammad bapikir juo sama seorang kok mau kontrak tampe di pasar. Ho Piti kontrakkan Piti hilang biar mau balik tampe di pasar yo bara gadang nyo ndak bapikir pokoknya lai dapet balik tampe. Honyo bali tampe di pasar Piti sadang baharago bana Piti nanado 50 pambali tampe 5 bale pae. Pembali tampe nyo alimo bale dapet nyo bali tampe di pasar tampe nanindak gadang bana cuman untuk menggale bumbu. Ho tampe salah say di bali nyo late nyo nampunyo nyo bali masin geliang bumbu sarato masin geliang cabe ba itu kalau kok dipandang mulai menggale badan ninyo. Nyo ndak ado pakai anggota, ndak ado pakai anak buah. Inyo seorang saja menggale awak jale Piti bautang Piti pinjaman pakai bang kababao ba itu kato si Muhammad rumah apa jadi boronyo Tuhan. Rumah nyo jadi boronyo ba itu kalau kok dipandang indah to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Oma alun badan si Muhammad sedang menggali lah bantu itu awak baru nangka menggali kadang-kadang ada balanjo kadang-kadang indak jua bali awak lah jali lah baru menggali langganan alun nado bana. Oh tapi ada bedanya di Muhammad sesusah-susahnya badan sesibuk-sibuk karajonan solat ndak namu tinggal apa Onan solatnya andak namu tinggal ba itu pulau di Muhammad indak to etong lamo ndak perlu to bilang lamo. Ma'alun pak saja badaninyo abi hari baganti hari abi bulan sabulan itu ansuran bang babai ju di sinan kalau lakok dipandang kita bilang badana Muhammad. Kita bilang badan Muhammad de inyolai sebatu-batu yakin indak do karajo salah ba itu kalau dipandangi. Oma alun saja badan ninyo agak di badan si Muhammad 2 bulan ninyo manggale langganan bertambah banyak Tuhan.
pandai lo kok dipandang menandoan Muhammad pandai kok lah balik dari Manggale nyuado celeng simpanan itu kalau dipandang Hotio mang balik di Manggale masuk ke celeng bakacio itu kalau dipandang coy itu inyo di Manggale indak to etong lamo abi bulan baganti bulan lampe bulan di Manggale rasaki bertambah namu pencarian bertambah naik bang tabayi lancar pulo pae bang tabayi lancar pulau itu kalau kau dipandang nan masin magil yang bombu bertambah elok itu kalau dilihat menandoan masin bertambah elok dulu cie masin giling bumbu kini nyo tambah cie lai dek lah banyak langganan tibo di malo langganan dak ka banyak Muhammad pandai caro Manggale mangece baluna luna tuan orang lah bertambahnya banyak juga orang bertambahnya sayang juga nan di pasal tahu di Muhammad mansonyo buyung Muhammad anak petotienyo di pasal tu itu kalau dipandang tapi orang berfikir juga di malako Muhammad selama iko setahu badan diri awak petotie nak punya anak kini lado anak gadang coy ko Muhammad namu anaknya Hoba itu kata orang pasar dek santiang badan si Muhammad dek pandainya Manggale baru setahun Manggale bumbu pak dipasain dua dulu cie tampe Muhammad kini bali cie lai lah pakai anggota Manggale bumbu pak lah pakai anggota Manggale bumbu lah duo tampe kadai bumbu apa bertambah sayang juo ete bertambah senang juo sabantu anak liau bana tuan sabantu anaknya liau bana itu kalau kau dipandang indak to etong lamo disiko kalau dilihat agak dek badan si Muhammad abi harinya baganti hari Nanggale bertambah jaya Manggale bertambah maju etik jo apa bertambah sanang itu kalau kau dilihat setahun lebihnya di Manggale piti bang tabayi pulau modalnya bertambah-tambah tuan modalnya bertambah-tambah cuy itu kalau kau dipandang orang sanang pakai Muhammad kau ingin membali bumbu ancak ketampe si Muhammad kau ndak bana do bapiti
Kota ado membau piti bulie bau utang di badannya. Coy itu hello si Muhammad Pae. Oco itu eloknya si Muhammad di sinan kalau kau dipandang. Tinggal Muhammad sadang di Jakarta manggali bumbu dipasain dua inyola sanang bantu itu. Olah dua buah tampe gale bumbu tinggal ninyo di sinan tojapui yori di korong kampung Pae. Oto japui yori di korong kampung nan tinggal di tampe mande deklah setahun suami dipai. Tantunya badan diri yori latibo katu malayan ala malayan Pae badan yori dicali anak nalaye perempuan tuan. Anak nalaye perempuan itu pak anak nalaye di sinan kalau kau dipandang deklah sudah bawa ke rumah lah balik dari rumah sakit. Latibo ditampe mande naninyo ala di dalam kamar ala di biliknya jo anak ba itu kalau dipandang anak elok sabantu itu. Entong menangi pak dalam bilik ya pak onde dangan di dam Muhammad yodai. Olah lai anak badan awak anak nalai perempuan balik lalai dakan nagari calilah anak. Badan udai ba itu kato tangiori tuan. Oba itu katanya tangi badan yori karena anak perempuan Muhammad namo ayahnya si yori namo mandenyo. Anak nanado perempuan si aku namo badan anak banamo si Upi putri Pae. Bana mosi Upi putri ba itu bana kau dipandang indak to etong lamu indak to bilang lamu bana di sinan kalau dipandang anaknya masih dalam bangaduang tuan. Anaknya masih dalam baduang ba itu kalau dipandang. Tinggal badannya di korong kampung kita tinggal yori jo anak to japui Muhammad ke Jakarta sadang nyokarajo. Manggale bumbu Pae.
sadang karajo gale bumbu rasaki batambang tandonyo badanyo barasaki dulu tampeknyo dua buah kini lampe tampe menggale bumbu anak buahnya sangat hanya tahunnya apa tinggal di Jakarta lampe tampe gale bumbu itu kalau kau dipandang rumah eteknya bean pulau laelok rumah dipandangi ndak tanggung rancak tampe etek oh ado harinya sekutiko rumah etek nak tabado eloknya cuy itu rumah dibuean piti bang tabai pulau tuan dua tahun ninyo di Jakarta pitiala banyak tersimpan itu kalau dipandangi kali bumbu lampe buah rumah etek latabian piti tersimpan banyak pulau nan bang dak ada pernah menunggak oh baru bakato badannya si Muhammad bakato bake diri etek onde etek serato apa dang ala kato ambo jan berang etek kamu jan berang apa kawan dek karano modal pak lai ado piti tersimpan sangat banyak bang kiambo pak ampie kalansai piti bang indak menunggak rencana pak badan diri ambo bali tanah sapeta ambo bangun rumah sabua kalau sudah rumah tak bangun bo ambil oto gak cie bo japui bini ke kampung pak ambo japui pak bini ke kampung wak japui badannya diri yori mungkin lalai pak anak ambo ba itu katanya si Muhammad oh manang kato dari Muhammad lah berang badan diri etek duo jo apa sekutiko onde nak kandung Muhammad eyo kamambuek berang kami baduo coiko nak gadang nyoruma coiko gadang rumah ngabean horuma etek jo apa dulu buruk bana kini lah elok bantu iko kok lantai ala keramik parabot rumah lah cukui kini yang kandak membali tanah pulau hokan dak membangun rumah sendiri yola berang nak badan etek kok sempat bini yang bawa mengajo rumah buwe yo nak antaro kami nak nambah dua antak kok indak mandi jo bapa angkot sempat bini bajapui di siko tinggana badan awak tuan untuk si ajo lena rumah jo tanah kok mati kami nambah dua nampunyonyo badan Muhammad karano ang anak badan kami oh karano ang anak kami nambah dua sedangkan surat tanah aja surat rumah tenamo Muhammad punyo tanah aja ledang kang Bali yola bodona si Muhammad na Oba
arti antara kami nambah dua. Indak bangga induk jo bapa, indak bangga ayah jo mandi. Orang lain juga kata Muhammad. Mandang kata bantu itu nyo ambil tangan apa jo ete onde ete maaf Muhammad jangan berang apa jo ete salah Muhammad te. Hola minta lama salah Muhammad minta maaf itu kata badaninya. Oh disinan kalau dipandang nanari sari itu bagala-gala te rumah. Oh barisuate tukang mau cari karena tanah masih lapang awak membuat kandang. Rencana te badan diri ambo kola salah say garansi otombo ambil oto baru ciete. Ombo ambil te oto baru cie mandanga kato bantu itu sinan menjawe apa jo etek ko itu bulie di badan etek ko buat rumah beli tanah ndak bulie tapi kok kadai kang tambang tambah kadai gele bumbu ndak berang etek ke badanang. Oba itu kata badaninyo mandanga kata co itu lasana ngati si Muhammad abi hari sehari itu tiba di hari barisuk nyo cari sekali tukang rumah buwe garansi oto buwe tampe elo Tuhan. Onyo buat tampe nyo elo itu kalau dipandang nyo agi elo tuma tampe na lapang tampe mamain anak-anak. Honda tabado elo nyo dibuat nyo di sinan tampe la sudai kontu aku Muhammad ketuete jo apa. Hosinan menjawe si Muhammad onde te sarato apa kok le salamat ambo balik kampung tabao bini ke Jakarta mungkin anak ambo lalai untuknya anak te. Oh main-main teh itu katonyo si Muhammad mandanga kato coy itu inyo mangece mantua kamanangi bangece serupo itu yo pak. Oh baru bakato apa jo ete jan manangi lona badan Muhammad angambi oto baru cie japui biniang kanagari na Japui biniang nak kanagari ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo. Oma alun badan si Muhammad de awak piti lado piti bang nyobaye lunas ba itu pulo di Muhammad de karano rumah ndak jadi babali ndak jadi rumah babangun ndak jadi tanah babali. Piti bang nyetutui abi rang bang batanyo tanyo ju ndak ditambah apa-apa ambil bang alun lai kata Muhammad biar botutui bang lamo dulu
Yo dek bang sudah ditutui nyo ambil oto sebuah oto nyo nyo bali Pajero baru ba itu bang dan Ola si Muhammad Onyo bali Pajero baru ba itu bana di Muhammad Pajero lah nyobali atena mo Muhammad punya piti simpan nado juo Oba itu kalau dipandangi hebatnya badan Muhammad Pajero baru nyobali cie nyo ambil loto L300 solar kau untuk mangkui bumbu kau untuk membawa bumbu ke pasar coy itu hebat badaninyo ladu otonyo si Muhammad piti simpan banyak pulau piti simpan banyak pulau biari sari itu oto baru wala tabali coy itu bana si Muhammad Hodek bamanuang kabamanuang juo takana di badan Muhammad saja awak mulai manggale keciyo ado awak buik cu awak buka keciyo nambah buik honyo buka keciyo nambah buik ndak tabado banyaknya piti salamo 2 tahun lebih nyo turutin maisian kadang-kadang 100.000 kadang-kadang 200.000 Hodi cali piti sakutiko nyetong piti sekalian sebanyak 200 juta apa sebanyak 200 juta itu kalau dipandang kok labienyo indak kadietong coy itu kalau dilihat Hodek piti ado bantu itu nyo panja di sinan kok dilihat nyo tambah pak kadai cie lai nyo tambah kadai badua bumbu nyo ambil tampe cie lai dulu ampe kini lali mo ba itu badan Hosim Muhammad pa Lalimo tampe nyo sekutiko tio anggota kadai bumbu tio anggota bakarajo nyo balian onda cie surang onda nyo Muhammad nampunyo rumah gadang sebantu itu tampe lalu anggota lain pulau ba itu hebat si Muhammad orang sanang jo badaninyo apa orang sanang jo badaninyo anggota bakar ajo nak pandai baberang-berang
Ndak pandai mengecek kasar tapi ado saradinyo so sibuk-sibuk karajo dan solat jangan sampai tinggal. Onan solatnya jangan sampai tinggal. Kok sempat kemak meninggal solat diolah berang inyo kawak. Baik itu bana kok dipandang. Tua muda orang mitau jauh dake orang lah jale. Karena lah 2 tahun lebih nyo dipasain dua. Ndak ada orang ndak nak tahu Muhammad toke kadai bumbu mae. Nyotoke gale bumbu anak buahnya sangat banyaknya. Ndak ada lagi ketampik kade bumbu inyo ditampik etik sajo anggotanya banyak karajo. Baik itu pak kalau kok dipandang cuy itu badan Muhammad etik jo apa bertambah sangayang Tuhan Bapaknya bertambah sayang kalau tamu Muhammad nanti bawa di rumah bagantian orang nanti bawa adonyo toke dari Sinan, adonyo toke dari Padang, adonyo toke dari Solo, adonyo toke dari Jambi. Itu kawan nanti boco itu kawan si Muhammad dinyo ndak masalah Tuhan di Sinan kalau dipandang tinggalan Muhammad di Jakarta dalam negari pasain dua to japui yori ke korong kampung. Di japui badan diri yori sadang mabean anak cuy itu di Sinan kalau kok dipandang. Mande yo bapak bertambah berang bertambah bangi kasih yori apalagi mencari anak nyondak niodo anak Muhammad dek berangnya mande yo bapak anaknya sadang di dukungan nyo ambil anak di dukungan nyo ambil di badan mande nyo campaan kalakang rumah balambin jatuh Tua tiba hatu pae balantam jatuh ate batu anak kete sarupo itu anta malang antanyo mujula malang nasib anak yo tanonyo malang nasib anak-anak kete na nilantiang kana kadayo nasib anak aja lula bilangan sampai jalulanya bilangan sampai lah mati anak badayori. Ba itu ke jamaya jo mande cukui jo kakak sekalian di Sinan kalau kau dipandang
Homarato yori dalam bili onde anak mande si putri onde putri anak ibu lah mati yorina. Oh anak mande yona marato badan diri yori yopa tadanga dirang nambah samo nyuambi anak di yori anak lamati. Oh dipandangi yopa nyomarato rato juo onde udah dengan bana balik lalai dah badan udah alaman hingga dai anak awak yoda. Oh alaman hingga madana awak baik tu kato badan inyo marato rato juo namande batamba berang onde dengan lepi elok-elok jan menangilo di rumah bokok mati pajako di kubuan baik tu kato badan mande duo jo bapak badan inyo. Oh mandang ketoco itu di sinan kalau kok dipandang lanyo tagaan bendera hitam tetaga bendera hitam tandonyo ada orang meninggal anak sioripa lah meninggal Tuhan. Oh anak siorinyo alam meninggal baik tu kalau kok dipandang dak guna tu etong lamo di sinan kalau kok dilihat. Oh marato juo badan yori urang nambahnya na latibo urang nambah samu di sinan kalau kok dipandang laka di mandian anak yori ado urang mengali kubu yo pak. Oh anak kamu mulai memandian marato juo badan yori ndak ado ibu dona badan anak naik. Ndak ado ibu anak mande harapan nak kabake putri kini putri meninggal pulo akadayo badan mande yona. Kok babalik na apa dirantau na obatanyo putri nak badan apa baacaronyo. Oh nasib mane ona jangan tinggal putri badan mane ona. Oh di sinan kalau kok dipandang salah saya nak bermandian tentu dibawa ke pandam kuburan larang bawa bersama-sama enam putri berpacik-paciannya pacian di badan mandi di pacian ni tak terpacian inyo tetap payuh mandi malulo dinan banyak. Di palape putri ko pai ke pandam kuburan mencari anak kabak kubur di sinan kalau kau dipandang sedang berjalan ke kuburan ninyo marato. Oh rato juo pai onde putri anak mandi ona Oh aduh ibu dona tuana la dona Oh putri seorang harapan manenya nak Oh ndak ada lain nak pada putri kini putri nalanda ada nyawanya japui dinan punyo kamamandena. Oh kamangadu ya putri itu kato mandekan wang tuan.
Tibola orang nak ke pandam kuburan sudah rangkali. Kaba masuk anak masuk kubur bagolek dak ke lubang lahat. Nampak anak bagolek dak ke lubang lahat. Lah nampak di badan Yori anak kamu mulai ram timbuni. Hosato nampak anak batimbun marato badan diri Yori. Balik lalai dah badan udah balik udah ke korong kampung anak kamu leh. Orang timbun yodai olah kabat timbun dana awak yoda Muhammad balik laleda badan udah yoda pulang laleda kena gari calik lana udah Muhammad Kawatimbun yoda ba itu tangi badan Yori urang manya menangi pulau Tuhan. Orang na banyak menangi pulau, orang na banyak lama ratok pulau. Ba itu kalau kau dipandang dak guna tu etong lamo dak paralu tu bilang lamo bana. Oh selesai mai ram timbuni lah sudah mai betimbun na banyak babalik pulang mula pulang lenak badan awak bekato badan diri Yori ndak balik dopa. Oh di kuburan yopa oh Yori nak pai balik pulang dopa. Oh Yori biarlah ditampe anak pa oh menunggu suami balik di rantau menunggu dah Muhammad pa pulang kampung pa oh menunggu dah Muhammad pak pulang kampung. Ma itu kata badan inyon maisinan kalau dipandang mandang kata coy itu. Oh disinan kalau kau dilihat inyo maratok-ratok juo lapane badan diri mandi nyo ambil rambut dan panjang nyo cabut rambut di kepala nyo elo badan si Yori. Dek nyo elo badan diri anak nyo bubui rambut sekuti kota cabut rambut si Yori mamaki badan diri Yori sinan maratok badan Yori rambut nyo bubui. Oh di mande nyo pa oh baru melawan badan Yori baliklah mande dengan bapak pulanglah kakak sekalian. Kota dek gara-gara mande indah meninggalna. Oh indah meninggal doana ambo ba itu kata badan inyo beko mo kaduan beko ke polisi ba itu kata badan Yori. Oh menanga kata rupa itu baru balik ayah jo mandi cukui jo kakak sekalian Yori maratok di kubur. Orang pae Yori maratoknya di kuburan ba itu kalau kau dipandang dak guna tu etong lamo.
Oh sadang mandi ala sampai ke rumah. Oh dek ke jam mandi badan yori. Oh nam biasanya balik di bukit membaca doa badan orang. Tapi dek mandi yo bapaknya ndak ada doanya baca pak Onda adonyo membaca doa itu ke jamaya jo mandi sarato kakak sekalian. Oh di sinan kalau kau dipandang tinggal ayah jo mandi to japu yori di kuburan entong marato olarato laju sedang menangi di kuburan ya di kubur badana bilang lama sedang menangi di kuburan menangi siang yo malam tadang ajo di rang kampung orang banyak bayi boy bona orang banyak ibu menangan yo lapas ye mandeyori cukui jo bapak sekalian. Onda ado ibu do di anaknya itu kata masyarakat ibu menangan tangiori tuan. Ibu mendangat tang yori kalau nan yori kok dibilang inyo di kuburan. Oh alas seminggu pak di kuburan yo pak makan indah minum pun indah. Hoba itu nasib badan yori awak marato pae siang malam tuan. Oh awak marato siang malam malarato badan inyo panggang simu buana nak batulangan takok pandan meluruti nak. Oh anak mandi di kubur nak kepulang antak kok mandi nak minta mati tuan. Nyo menangi di kuburan nyo sabui nama Muhammad balik lalai dah badan udah nak batapati janji yori doda. Yori bajanji dulu jo udah dah yori ndak kemanuka laki doda yo udah laki pada yori dah. Honan udah janji coy tu pulo ndak loyori udah tinggal kinilah 2 tahun lebih dake ketiga tahun udah ndak ada. Oh balik doda
pulang lalai dah badan udah yoda calik lapan dalam kuburan anak dah jangan udah dirantau yoda ibu ladai pakai yori yoda jangan udah dirantau itu tangi badan yori Tuhan itu tangi badan yori maratok siang jo malam badan lakurui bantuk pimpiang kok baju indak baganti makan indak minum pun indak mandi pun jauh sekali nyo manangi di kuburan yo pak orang ibu mandangat tangi yori ko ado orang nan sayang rangan nasi ke kuburan lainnya makan badan yori ba itu nasib badan inyo Tuhan itu nasibnya badan inyo sedang menangi yori di kubu anak lama bana udah dirantau lagi yori merasa yori kubu anak-anak lama tidak bantu eko dapet udah onda balik-balik lama bana pulang ke kampung nak sayang udah yoda bakai yang ngori onde udah kondak coba ngalik badan udah berjanji yori di kuburan yori tunggu daga 6 bulan lagi kotak coba ngalik badan udah yori biar mati di kubur orang udah balik dah jalan muda
kampung pulang ke kampung sayang Jojo Rida Hokon nak yo balik madai badan udah pulang dah onde dai kabai ndak da barito indah hantar kok lah mati lo dah udah dirantau mangko udah dah oh nak balik oh udah oh sedang menangis pak badaninyo sayang juawadah homarato dake kubuana tuangai lulu dai honde yo ke jambana daya jomane cukui jo laki kakawa marasyorida hobi ni udah pulang laledai jalan mojo udah dirantau dah tinggal Yori sedang menangi di pandam kuburan anak Oto japui mande badan Yori dua jo bapak sekutiko tiga jo kakak badan Yori nama si upiesa anti sedang di atas rumah juo sedang bagalak-galak juo anta malang antanya mujue olah malang tiba di sisantinan malang mana pak buyung Ramadan palanggaran noto di jalan noto letajun masuaju orang Otola tajun masuk jurang meninggalnya supir badan Ramadan Oto ndak ada basuransi Oto tabaka supir meninggal Otonya ndak masuk suransi meninggal mama meninggal saja Kok tabaka saja bait
itu ganjaran dinan satu abis modal badan Ramadan pae. Oh habis modal Ramadan modal abi joa kemanggale utang banyak lo kadibayi ba itu kalau dipandang oco itu badan si Ramadan yo lalakinya dari badan Santi co itu kalau kok dipandang yo indah to etong lamo agak sajo badan Ramadan dek modal banana labi entong bamanuang kabamanuang entong bamanuang kabamanuang disinan kalau dilihat balik ke rumah mintuonya latibo di rumah mintuo duduk jo Santi di kurisi onyo uraikan sabantu itu nan Santi la tahu juo mintuo la tahu pulo. Odek mintu sayang ka Ramadan cukui jo Santi sekalian onde nak kandung Ramadan ay. Iko ado sepi ke tanah nan tanah pembuik rumah gadaikan kabang nak sore nangko boleh menggale madan balik na oh boleh mengalir Ramadan balik baik tu kata mintu dek mintu bana memerintah nyo ambil surat tanah tadi oh masukan permohonan pakai bank baik tu kalau nam biasa. Odek rata tangannya sekutiko sehari jo 2 hari seminggu inyo menunggu alanyo calik dirang bang la nyato tanahnya ado di sinan kalau dilihat. Olai permintaannya sangat balaku permohonan lai balaku keluar 60 juta pae. Oh keluar 60 juta di sinan kalau dipandang nyokaban dirang bang bentuk itu anggaran 60 pak bisa keluar di sinan Ramadan kama mohon membana pak sekali kini tolong dibantu badan inyo 60 modal ndak cukup kok dapet kandak badan amo keluar enggak 150 apa keluarnya gak 150 mendanga katoco itu baru menjawab rang bang tadi apa pinjaman para tamu gak susah kami mencairkan kato sampai sabantu iko menjawab pada Ramadan mantu membantu pak badan awak kok keluar 150 ambil dia pak 5% baik itu kato badan ninyo mandanga kato coy itu nyocairkan dirang bang 150 juta tuan. Nyocairkan dirang bang 150 juta lah dapet piti di tangan tinggal membayar utang saja mulai menggali nyo balik baik itu yang olah sirama dan
mulai manggale Ramadan balik lah mulainya manggale durian cobian sadang manggale nyotot tinggan to alia cerita nangko walau di alia sinan juo di sinan kalau dipandang to japui nyo badan nyo biar diri yori sadang nyo dake kubuan apa sadang nyodake nyo aku buana awak sabantu orang gilo awak sabantu orang tele ma itu kalau dipandang kok badan lah kurui bantu pimpiang dek malo badan dak kakurui entong manangi tiuk malam entong marato pak tiuk hari pak makan indak minum pun indak kok ada orang nani boleh datang mantan nasi tapi kok indak nak makan ba itu nasib badan yori hoinyo menangi di kuburan yo pak maratok-ratok juo di pandam kuburan anak balik lah ledah badanu dayoda janu dadai dirantau juo yoda japui lah badan dak diri yori yoda jangan lamo di tanah rantau tuan alah sebulannya 2 bulan anaknya sudah meninggal sampai ke 3 bulan lampe bulannya dipandam kuburan separuh gilo badan yori ba itu nasib badaninyo sadang coy itunya to tinggan balai radio kaulu balai di dalam lawi tinggan badan yori dulu badan Muhammad kita japui pae Buyong Muhammad kita japui deinyo tinggal di Jakarta tinggalnya di pasain 2 karajo jadi menggale bumbu toke bumbu di pasain 2 orang bitau gadang ketek tuo jo mudo orang lah kenal tumpak daerah pasain 2 inyo 2 samang kadai bumbu tuan ora sakinyo bertambah namu pencarian bertambah naik dulu tampeknyo 5 buah salamoinyo menggale ndak tabado dopak piti mendorong dulu 5 kini 10 lah 10 kadai pak tampek jua bumbu otolah 6 dipandangi nyola 5 to L300 solar kau untuk pambiek bumbu di pasar pengirim ke anak gale ba itu hebat badan Muhammad awak batang hamba olah gagal laju
Awak bertambahnya gagaju disinan kalau kau dipandang ma'alun saja badan Muhammad. Mana doan ni nyoba piti tampik gale bumbu lah 10 buah indak nama ngontrak cie juo tampik nyoba ali nyopunya tuane. Ada santiang utanya badan Muhammad tampiklah banyak bentuk itu nyobali lo tanah kosong nyobue lo rumah sekutiko nyobangun rumah kontraan ba itu hebat badan malah punya lo rumah kontraan bara petak rumah kontraan kok banyak nak banyak bana seketik indak seketik bana bara petak rumahnya buat sebanyak 5 balik petak 5 balik rumah kontraan piti batam bana muaju piti batambahnya anak muju rumah kontraan lah 5 balik buah kok kadai bumbu lah 10 kok oto lah 26 5 to L300 solar cie pajero pak badan inyonan baru nan di balinyo. Ado harinya sakutiko sadang duduk badannya si Muhammad nyo panggil di badan apa onde nak kandung Muhammad tarik kuranji dalam lubuk kaili mangko babandan agak kamarina anak apa duduk ado kato apa kabana kato mana apa kaban mandang apa nama imbau lah datang badan diri Muhammad aka bapa amu bapanggil kato sampai sebantu itu bakato apa dengan ete onde nakan wang Muhammad ko apa nangka mencali duo jo badan diri ete kok rasa ki bertambah namu sesuai kato Muhammad dulu ko ala piti ko dape ko ala Muhammad barasaki baja pui bini ke kampung mangalupo badan Muhammad na mangalupo nak badan Muhammad mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang mandanga kato apa jo etik baru tekana di badannya detarimo kasih te banyak-banyak 100 jo badan apa konda apa mengana nak tekana lo lepak di badan ambo nak tekana lai di Muhammad lah sibuk mengurus kadai beko kok balik pak anak gale ambo panggil segalo anak gale nang kepercayaan ambo imbau sama laki ambo babalik inyo mengurus kadai bumbu apa
badai bumbu baitu kato badaninyo kato sampai apa lasanang hati badan apa ari bertambah tinggi ju yo tinggi bajawe dengan patang bajawe dengan sanjo balik anggota kasado balik anggota kasadonyo lah dua inyo ditampeknyo iyo ditampek nanyo sedioan nanyo adokan di Muhammad anggota pulang balik manggale Ari bertambah sanjo juo sanjo bajawe dengan malam anggota sadang duduk datang Muhammad dakenyo oinyo nan sadangnya duduk juo nampak nuat samang nalati boa kababos datang deket kami tujuan badan nuat samang Omandanga katoco itu adon kepercayaan badan Muhammad ado si Parjo anak su oh napa Panggil Parjo di Muhammad onde Parjo dengan bana kemari badanang duduk mandanga katoco itulah datang badan buyong Parjo Osato tiba dake Muhammad akaba bos keto badan ninyo dangala diang buyong Parjo Ambo kapai keluar kota kalau ndak ada cocek binaso mungkin subuh beko barangke O salasai sumbayang subuh ambo barangke keluar kota anggaran seminggu jo 2 minggu antanyo sampai 1 bulan abean kadai elo di Abean kada elo manan kurang tolong tambah ba itu kato badan Muhammad mandanga kato nuat samang menjawe Parjo anak Sunda kalau coy itu kato nuat samang perintah ambo jalankan mandanga kato coy itu laksana hatinya badan Muhammad di sinan kalau buyong Parjo dake Muhammad nyoma mengecek kanggota banyak danganan kalian nanado ate rumah nanado di rumah nangko nduk samang kita ke luar kota anggaran seminggu 2 minggu antanyo sampai 1 bulan jadi awak naliau percayaan bersama-sama jangan sampai memanggai-manggai naliau indah di rumah apa nang kurang kita tambah di Yo anakku
kurangnya kita tambah mandanga ketoco itu lasana ngati urang namanya lasana ngati kawan-kawan yo sadang nyopak sabantu itu lasanang lo hati Muhammad inyo balik lay ke rumahnya nyo tantu mulai ke kasarahan tidur lay nyo semalam tu. Oh sadang nyo tidur kita bilang pangana nak dapet diali raso-raso tiba di nagari dakek siori mae. Ola bini lainyo Otakana kana badan yori pangana na dapet dialir tekana wakatu kanai usia waknya usia dimintu. Obat itu kalau dipandang rasanya cabai arisi. Lalo jo badan Muhammad sekalok lalo hari subuh lah sudah sembahyang subuh deklah selesainya solat subuhnya minta izin kaitek serato apa sekali anpa serato jo apa sekalian onde apa dengan mana barizin ambo barangke ambo palik ke kota Padang menjapui yori pak bini ambo. O mandanga katoco itu menjauhi apa sekali onde nak kandung Muhammad elo balik ke kampung na Elo nak balik ke kampung masalah jangan dibuih itu bana kata apa di sinan kalau kau dipandang nak guna doto etong lamo nak paralu to bilang lamo bana basalam jo apa jo etik selesainya basalam baca assalamualaikum. Waalaikumsalam jawab penapa barangke badan si Muhammad Tuhan. Oh barangke badan si Muhammad nyo ambil sekali oto ke kandangnya keluar pajero baru ate namo buyung Muhammad di sinan kalau dipandang pelatnya ado ba Muhammad ba itu kalau dipandang indak toetong do lamo bana la barangke dari pasain dua Tuhan.
Parangkenyo dari pesain dua la padang nangkanyo tujuh mamanung-manung dia teoto sambil dua tadakan kampung Olaman solado luwe Otakana manso dulu sedang di hati oto juo Oina to bilang lama di hati oto to tinggal to japi yori di korong kampung Sadang nek badan diri yori sedang di kubu anak mangantuk mata lalu di kubu ndak ada orang nak menjapui Tonyoy bao bana di rang kampung na yori ndak balik-balik siang malam di kubu Siang malam di kubu anak baik itu kalau kau dipandang menangi jua badaninyo onde Bang Muhammad lamo bana udah babali dah pulang lalai dah badan udah yodah calik lah yori dah bini udah dah dulu kulit yori ko putih dah kini lah kalam lah kalabui entong di kubur dah siang malam yodah entong di kubur dah siang malam sedang menangi mantu itu tinggalan ninyo sedang menangi to bilang etek badan Muhammad Oke romalang tiba di etek si Muhammad lama ninggalo badan etek Muhammad inyo tu jale ndak baranak badusana jauh kesadonyo orang na lain pak mabian mai sinan orang menjapu yori nyokaban kabake yori onde yori anak kami yona holai yori tahu dietek badan Muhammad lama lang lo tibo dieteknyo lama ningga etek Muhammad yona Hokini ko kami kamangali kubur barnanga kamangali kubur ko iyo pak kamangali kubur kuburan di Sabalapa anak amboyo pak boleh balik dah Muhammad pak balik suami ma badan amboyo pak nampak etek nampak anaknya pak nak senang hati rang nan lain nak puas hati pak
orang nan kayo yo pae menangat kato dari yori menangat tangi dari yori apa mengali kubu labai boy pulo yori anak kami memohon apa pakai yori jangan tangi nak terlabih-labih. Hojan rato bawa jadi mana ibu kami nak di badan yori kami menolong. Honda barani dona Oba itu kato badan apa dan apa kamangali kubu ete Muhammad baru bakato badan yori onde apa nang kamangali kubu dak siko ete kubuan mulia dako pa Hojo anak moyo pae ba itu kato tangi ori Tuhan. Hoi nyo menangi taisa honde nak kandung putri nae nini putri lah meninggal pulo iyo ete nak badan ayah iko orang nak mengali kubur dake na putri jo nene yo nak dake bana jo nene bayo iyo lah nak dalam kubur biar mande menjaga kubur ya nak itu tak ngangi badan yori Tuhan. Oba itu tanginya badan yori risinan kalau kau dipandang tak lama kubur sudarang kali namai ampi ketibo tak lama kita bilangkan latibo mai ranjujuang. Oh masuklah mai masuk kubur mai yang dalam lubang lahat mulailah mai karang timbun bertambah marato badan yori onde udah dengan bana baliklah dari rantau dah Muhammad oh pulanglah leda badan udah yoda oh jangan udah lama di rantau udah dah olah mati pulo yodai kan udah nak ada dah baru sana dah orang lain mengali kubur dah orang lain menolong ete udah dape udah dah di rantau joyodai ba itu tangi badan yori menangi boy baru kata orang namanya mai lah sudah orang timbun kuburan lah sudah orang timbuni kuai mayori ai kuai nak banyak kami bawa kuai minum ekoyo nak ai nak kuado kue apa baliana donasi bagai nak kami bawa yo nak mendengar kata dari orang nama samo yo pak hanya awai kubur badan anak hanya awai kubur badan ete terima kasih pak banyak-banyak biarlah pak ayah nak meminum tinggal ayah jo nasi 100 kue dan apa balian kok lapar beko ambo makan ninyo menangis
nangi yo ya pai hola mo bana da udah balik dah hola mati anak joete dah udah dirantau yo pulang lalai dah kana gari dai Obalia leda kana gari mandanga tangi badan yori nyawai kepalo de orang kepalo nyo bakada-kada di malo kepalo nak bakada kepalo luko rambut tercabut pati yo palo bakada untung kepalo nak baule dopa Honyo awai tangan dirang nambahnya onde yori anak kami nak elok donat sabantu itu bawa mengucap nak badan yori jantangi talabi banai bolo nak kami mencari tapi baa kami menolong tampe Muhammad kami nak tahu kok tahu tampe lagi yori kami japui bersuruh pulang tapi baa kami menolong kami nak tahu nak tampe Muhammad Tuhan Omandanga kato apa sinan yori nang kamanjawe onde apa serato ete nambahnya tadi menimbun kubur terima kasih pak banyak-banyak yo pak kok lai balik pak suami ambo yo pak nanja seorang kampung pak nak kalupo do pak mangkonyo yori duit ju pak orang kampung magi makan pak orang kampung mantan ayah kau nak lama pak di kuburan apa Omandanga kato dari yori onde yori anak kami balik le yori ke rumah sorang-sorang elok-elok yo nak dikubur nangko jan yori ke mano-mano tunggu suami sampai tiba yo nak Komandanga kato bantu itu jadi pak kato badan yori nampaknya pulang ke rumahnya yori lah tinggal di kuburan Tuhan Olah babalia orang namanya Nayori tinggal di kuburan tinggal lainnya sama seorang ala kato badan Yori katonyo sedang sama seorang mengecek kaete suaminya honde ete sayang yoyori yote Hola batamu ete yo cucu te Hoi koma cucu ete di sabalate Hopa jaliaro cucu di kubu abean cucu te Badan ete yo te abean cucu te badan ete inyo menangi juo sedang menangi bantu itu hari bertambah patang juo patang bajawe dengan malam tengah malam nyokok dipandang inyo menangi lambe Tuhan Oinya menangi lambe-lambe tadang aju dirang kampung ba itu kalau dipandang
Oh ala kata orang kuliling. Oh ibu awak mendangatang yori tapi baa mengabakan. Oh awak menolong dak kabisa kok tahu tampe Muhammad boleh kita menjapui bersama-sama. Oh tapi tampeknya awak ndak tahu tapaso didangat tangi yori Tuhan. Oh agak di badan diri yori sedang menangi juo tinggal sedang menangi sedang meratok di kuburan balam taranggo ate tanggo manyang tahu saya ate pintu salam ta'azim badan kita yo ali sekete tentang itu toda ali kabake si Muhammad latibo di panyubrangan naik kapal Hoto Muhammad Pak